Bonjour zot tout é bienvenue sur Kanal Austral. Lémisyon ki fé parlé lé zartis, é bin, zot i koné ke lé zartis isi a La Rényon i èm kozé. É kisa nou koné i èm kozé isi ? Ali la, la lang la poin lo zo. Vréman, in, vréman, in, la lang la poin lo zo, in. Avèk son bandana sur son tèt laba, la, dan le sud de l'île de La Réunion, la, sa fé dopi kèlk zané ke li na kouraz, li na kouraz. É son kouraz na d'égal k'a li mèm. Parske li apèl Joël Lamonge é li lé avèk nou se soir isi mèm sur le plato de Kanal Austral. Koman i lé, Joël ? Sa va, bonsoir. Sa va, sa va. Mé a dir konmsa ke ou na kouraz, an référans a in shanson ki la marké lé zéspri isi a La Rényon. Jessica na kouraz. Oui. Na 30 an sa, non ? Plis. Plis ke 30 an ? Plis ke 30 an. Ah la la, moin té ankor marmay. Oui. Oté. Oh la la. Ah la la. Jessica na kouraz, in. É Jessica na kouraz, la, sété koi ? Sété in séga, in, ou in maloya, sa ? Sété in maloya. Sété in maloya. Oui. Apré, ou la parti dan out délir, ou la parti dan sak i pouré apèl in séga maloya, ou la mélanz in pé plizièr instriman, é la, ou revien isi avèk nou se soir, isi mèm, Bassin Labou, avèk ke du maloya. Oui. Kosa la ariv aou ? Ou la gingn kout kong, koi ? Non, non, la pa ariv rien. Donk, na plizièr pèrsone i domann amoin in ti pé rofé in ti pé maloya pou zot. Donk, avèk dé nouvo mizisien, mi di, bin, ma kraz in ti pé maloya tradisionèl. In, in, maloya, sété out mizik de prédileksyon, sa, on va dir. Tout à fait. In, sa, sété in mizik ou i èm, sa. Oui, moin té i èm, mi èm ankor, in. In, i èm ankor. Ou la komansé par le maloya, é la, mi diré pa ke sa fini par le maloya, parske ou na ankor dot projé an tèt, mé mi dir ke ou la pasé avèk in périod ou la fé du maloya éléktrik, ou la mélanzé dé zinstriman éléktrik, in, avèk pa mal de morso. In morso ki la bien marshé sé dernié tan shé nou, la, sé Mon voisin. Kosa la arivé, donk, na u in problèm avèk son voizin, koi ? Oui, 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 oui. In. Ba, moin voulé zis fé voir ali ke moin la pa pèr ali, tu vois. In. Donk, parske mon voizin i abit an fas ke moin. Donk, moin la fé voir ali ke moin la pa pèr ali, donk moin la fé in morso, Mon voisin. Ah bon ? Ah, ou la, in ? Ou sa pa rant dan le détay, ou sa pa alé voir ali batay avèk li, ou ? Pa ditou. Bèz in morso si li. Tout à fait. Voilà. Voilà. Néna in ot morso osi ke Mami Charlette osi, lé avèk nou, lot koté laba, i èm bien. Sorsié, moin pa pèr. Dernièrman, ou la zoué sa avèk out Caron, la. Oui, Sorsié, moin pa pèr. Sorsié, moin pa pèr. Atann, Sorsié, moin pa pèr. La suit, sé koi ? Non, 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 non. Atann, banna lé laba. Nou na plizièr pèrsone avèk nou la, la, in. Non, mèm mésyé Alain Bénard lé avèk nou, lot koté laba, la. Non, mé di in ti kou. Sorsié, moin pa pèr, mé la suit. Nou vé konèt la suit. Ma di la malis mèt dan ton ki. É ou kroi sé in afèr pou gingn di dan télé ? Tout à fait. Donk, ou voi ke moin la fé rèspèk amoin, tu vois. Ouais, ouais, ouais. Parske na bonpé i ézit de dir, de dir. Donk, moin, moin la pa ézité de dir, oui. Ouais, ouais, ouais. De tout fason, ou pé demann ninport ki, si ou trouv in trik par la, dovan out kaz, partou, kan ou va dir in moun, ékout, bin, la té dir konmsa, mé dir, i mèt dan son ki. Donk, moin la pa ézité a dir. É apré sa, la, néna in pé i pé prann sa mal, néna in pé i pé prann sa, bien sir. É, apré sa, kozman kréol, konm i di sa, non ? Bien sir, bien sir, sé kozman kréol. Ou la touzour été, Joël, konm i di, in shantèr in pé angazé, ou non ? Tout à fait. In, angazé dan in vérité ki lé prop aou, in, parske aou, kan in moun i anmèrd aou, in, anmèrd pa ou défoi, parske ou bèz in morso osi, li, ou, in ? Ah oui. Ouais. Oui, oui. É dopi se morso Jessica ki lé sorti néna plis de 30 an, dan lekèl ou dénons osi dan sèt shanson-la, sèt fason de trété sèrtin pèrsone, in, parske Jessica na kouraz, parske li té fé travay ali de fason in ti pé, koman, abizif. Abizif, oui. Abizif, in. Dopi sèt shanson-la, ki té l'inn dé promié shanson, sa. Promié shanson, oui. Ziska zordi, tout bann shanson lé d'égal aou mèm, puiske la touzour tourné otour de sèt fason de dir lé shoz, oui, de fason fran. Fran, oui, voilà, la vérité. Ou tourn pa otour dé mo, in. Pa ditou. In. Moin, moin la fé pou di média. Donk, voilà, mi may pa, é donk, zordi, mi rotrouv amoin, puiske tou lé week-end, moin lé touzour dan lanbians fami. Ouais, ouais. Épi tout domoun i èm, donk, voilà ma fors, in. Ouais, ouais, ouais. Alor, nou dizé talèr, o débu de lémision, ke ou la antré dan in ot faz de out vi ki lé le maloya, in, ou la parti shèrsh ali, ou la di konmsa, le maloya, sé ma vi, le maloya, sé sak mi èm fèr. D'ayèr, ma komansé par le maloya. É donk, la, le maloya, sé vréman sak ou fé. D'ayèr, mi kroi ke ou na pa mal de morso avèk le maloya. In formasion osi, in nouvèl formasion, oui, ki tourn otour du maloya avèk dé nouvo zartis ki vien zoué avèk ou, dé nouvo mizisien, in, on va dir, ki vien zoué avèk ou. Dé jenn sirtou, dé jenn sirtou, la. Oui, oui. Ésansièlman du maloya. Moin la, kan ou la di amoin sèt aprémidi la, ma prépar in gitar bas pou ou, ma prépar in gitar atèr la pou ou. François, si fé in gro plan, bon, son plan lé pa asé gro, hein. Ouais, ou koné François, koman i lé, hein. Oui, oui. Défoi son plan lé gro, défoi son plan lé, ah ouais, la, li mèt in gro plan. Mé i voi la gitar dèrièr laba, hein. Mi pansé ke ou sa fé in maloya plito éléktrik, kom ou na labitid de fèr. Mé non, ou la di amoin, non, dan mon maloya, la poin bas, la poin gitar. Non, non, la, moin ni karéman avèk le tradisionèl é dé jenn ke lé, bin, ke lé motivé, hein. Dakor. I vé reprann in ti kou le maloya. Mé zot i vé moin alé avèk zot, donk mi di, ma repous in kou pou voir kosa i donn. Dakor. É avèk in promié morso ki apèl koman ? Siméon. Siméon ? Oui. Kisa té lé Siméon la ? Siméon, sé le nom de, sa vé dir, Siméon, sé in rasta. É si ou ariv Étang Salé, ou domann, ou kri ali par son nom, pèrsone i koné pa. Mé kan ou di Siméon, tout le moun i di, ah, alé oir ali dan la foré anba. Ah, donk dakor. Sé in kamarad aou ? Ouais, kamarad amoin. Ouais, sé pou sa ke mésyé Joël Lamont, se soir, lé abiyé an vèr, zone, rouz. Tout à fait. Voilà, voilà. Eh, mi sava, mi lès aou la avèk banna, épi apré se morso-la, i apèl Siméon. Lé bon ? Dakor. Bin alé, lé parti alor. Siméon, mon dalon, tout sa sé in aksidan. Anfas lavé boug an noir, poziz aou in not fason. Siméon, mon dalon, tout sa sé in aksidan. Anfas lavé boug an noir, poziz aou in not fason. Siméon, mon dalon, tout sa sé in aksidan. Anfas lavé boug an noir, poziz aou in not fason. Siméon. Siméon, mon dalon, tout sa sé in aksidan. Anfas lavé boug an noir, poziz aou in not fason. Siméon, mon dalon, tout sa sé in aksidan. Anfas lavé boug an noir, poziz aou in not fason. Siméon. Siméon, mon dalon, tout sa sé in aksidan. Anfas lavé boug an noir, poziz aou in not fason. Siméon, lété in élvèr, é li té i travay la tèr. Tou lé zour té dan la foré avèk son bann zanimo. Siméon. Li té trèn pa dan shomin, li té in gran travayèr. Siméon té in rastaman, é li té i fim son zamal. Siméon, mon dalon, tout sa sé in aksidan. Anfas lavé boug an noir, poziz aou in not fason. Siméon. Siméon, mon dalon, tout sa sé in aksidan. Anfas lavé boug an noir, poziz aou in not fason. Li té pa in batayèr, zot la di li té volèr. Néna in pé té zalou, zot la mèm di li lé fotèr. Siméon. Son bann fami na kouraz, tou lé zour té mèt ansanm, zamé zot la bès lé bra, malgré Siméon té laba. Siméon, mon dalon, tout sa sé in aksidan. Anfas lavé boug an noir, poziz aou in not fason. Siméon. Siméon, mon dalon, tout sa sé in aksidan. Anfas lavé boug an noir, poziz aou in not fason. In soir, la kaz son momon, li antann dézord par dèrièr, é li voi domoun pou volé. Siméon la pèt lé plon. Li la pi pans son fami, la di li lé fatigé. Tou lé zour amoin la pou planté, bann gatèr i vien volé. Siméon, mon dalon, tout sa té in aksidan. Anfas lavé boug an noir, poziz aou in not fason. Siméon. Siméon, mon dalon, tout sa té in aksidan. Anfas lavé boug an noir, poziz aou in not fason. Siméon, mon dalon, tout sa té in aksidan. Anfas lavé boug an noir, poziz aou in not fason. Siméon, mon dalon, tout sa té in aksidan. Anfas lavé boug an noir, poziz aou in not fason. Siméon, mon dalon, tout sa té in aksidan. Anfas lavé boug an noir, poziz aou in not fason. Siméon, mon dalon, tousa té in laksidan. Anfas lavé boug an noir, pou di aou in not fason. Eh ben, nous revoilà encore, Joël, après ce morceau. Siméon, hein ? Siméon, dans la forêt de l'Étang-Salé, m'avé l'impression de penser ou de croire, kan moin té in ti pé pli jenn, ke lavé d'ot pèrsonaz dan sèt foré mitik de l'Étang-Salé, la. Oui, néna bonpé. Néna bonpé, bonpé, bonpé de rasta ladan, lavé in famiy Adékalom, donk ki la fé osi, qui a été chanté aussi par Daniel Waro, par exemple, hein. Adékalom, Adékalom, oui, oui, oui. Voilà, voilà, voilà. Ou ki lé originèr de l'Étang-Salé, la, é sèt foré-la la inspiré pa mal de shantèr osi, sa, hein. Tout à fait, oui. Hein, konm koi ke sèt foré-la, sé pa rienk pou alé kourir le matin dedan, hein, kan sa kouri la, é sa kouri, épi, ben, i inspir, i trouv linspirasion dedan, i trouv linspirasion, voilà, voilà, voilà. An gro. Ouais, mésyé Outmer, laba, i sa kouri osi Étang-Salé, li ? Vélo. Vélo, li, alor ? Vélo, li. Ah, dakor, dakor, dakor. Nou troi plito plis le week-end, sé a vélo. Ouais, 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 ouais. Donk, avan, li té koi, ki té fé football avan. Li té in zouèr a Saint-Louisienne, li. Ouais, ouais. Té in gran footballèr. É apré, an dernié, ben, li fé vélo, koméla. Ah, dakor. Tout le week-end, li kol son vélo, li lé parti. Lé bon, fé ali in ti koukou, alor. Ben, nou fé in ti koukou, alor, kan mèm. La, li pas su son vélo, mé... Mé di amoin, Joël, la foré l'Étang-Salé, laba, la poin la rivièr, laba, non ? Non. La poin la rivièr ? Non. Sé in foré san rivièr. Foré san rivièr. Na ravine i pas andan, mé sé pa la rivièr. La rivièr, sé Saint-Louis. Ah bon ? Voilà. Mé koman sa se fé k'ou ékri in morso, i apèl la rivièr ? Ben, sé le refrin. Mé di, anba la rivièr, anba la rivièr, mézami, bèlman la pété, in ti bagay konmsa. Donk, sé, ou koné, sé zistoir. Bisik la monté. Dakor. Konmsa, Claudia i di aou laba, la. Bisik la monté, la di aou, la rivièr. Voilà, ou koné, voilà. Ou dan lékip laba, la, lékip i soutien aou, hein. Soutien laba. Ouais, ouais. Di anba la rivièr. É ki ékri bann morso toultan, abitièlman, konmsa ? Tout sé moin ki fé. Tout sé ou ki fé. É a shak foi ou gingn in kou d'kongn, ou ékri, oubien sinon pa bezoin ? Non, sé moin, de tout fason, partou mi pas. Ou koné, moin, ou koné, nou lé rish isi La Rényon an évènman, nou, hein. Ouais, ouais. Donk, tout lé soir, mi voi, mi antann, donk mi kapt ali. É apré, le soir, donk, i vien konmsa, mi pran in fraz isi, mi pran laba, épi apré, mi donn ansanm. Ouais, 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 ouais. La rivièr. Le morso i apèl La Rivière. La Rivière. Mi koné pa, Joël, Claudia i vien souf anou dan zorèy laba. Oui, parske Claudia, li koné, parske li shant avèk moin, li shant a koté, hein, ben, lé bon, alor. Li fé le kèr avèk moin, donk normal. Ouais, ouais, ouais. Zot na rézon, é déza konèt déza le refrin, puiske sé zot ki fé le refrin. Ben voilà, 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 ouais. É la di amoin osi k'ou lé pa tann avèk zot, hein. Ah, moin oblizé. K'ou lé pa tann avèk zot, hein, sur sèn, la, la. Ah, moin oblizé, moin oblizé. É non sèlman ou lé le shantèr, le menèr, mé ou lé le papa osi an mèm tan, hein. Tout à fait, tout à fait. Donk, ou i èm la pèrfèksion. Tout à fait. Hein. Dan la shanson, dan la mizik, la pèrfèksion lé inportan. Lé inportan. Trè inportan. Hein, hein, ouais, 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 ouais. Hein. Sé in mésaz ke mi lans, lé trè, trè inportan. Ouais, ouais, ouais. É sé pou sa ke dé group konm zot, konm Mars tousèl, hein, oui, donk le group de Joël Lamond, i dir dopi dé zané, dé zané konmsa. Ouais. Ouais. Plin d'moun i poz amoin késtion la, hein, tout group i fé, i kas, in trik, é la mienne ankor la. Ouais, hein. Ben, di amoin, zot sa marsh tousèl, mé Ouais, il faut non seulement un leader, mais il faut aussi un chef d'orchestre, celui qui est là et qui dirige et qui dit c'est comme ça et non pas autre chose. Tout à fait. Hein ? D'accord. Oui. Kan ou voi dé group i di, eh, nou tout lé shèf ladan la. Lé pa vré sa, lé pa bon. Non, pa bon sa. Hein, ouais, ouais, ouais. Na in patron dedan. Voilà. É apré lézot, mintnan, zot lé oblizé suiv. É sa lé valab partou, hein. Tout à fait. Pas seulement dans un groupe de musique comme Mars tousèl, mais aussi dans les entreprises ou quoi que ce soit, hein. Na in patron, hein, é se patron-la, sé li ki va dikté sa marsh a suiv. Tout à fait. Lézot, ansuit, apré, i vien, apré, i akomod azot sèt marsh-la, hein. Mèm in pé i aksèp pa, fé rien, mé apré, pli tar, zot lé oblizé aksèpté. Voilà, voilà. Zot lé oblizé aksèpté pli tar. Voilà, ok. Eh, moin, mi sava, mi lès aou avèk La Rivière, hein. Le morso i apèl La Rivière. La Rivière. La Rivière. É na bishik dan la rivièr la, hein. Na bishik dan la rivièr. É ou antann le bri de la rivièr a koté la, shé nou la, dan le fon laba. Isi na bishik, mé bishik fine gro, hein. I apèl sa boushron kan fine gro. Ben. É mi sava, moin, mi lès azot alé, le morso La Rivière. Oui, sé le matin. Anba la rivièr, sé Rami bishik la monté. Bèzman dan la kour, dopi son fanm la kit ali. Anba la rivièr, sé Rami bishik la monté. Li bèzman dan la kour, dopi son fanm la kit ali. Anon, anon. Anba la rivièr, sé Rami bishik la monté. Li bèzman dan la kour, dopi son fanm la kit ali. Lo ka va monté, ti piman, prépar ton balo. Oté lo ka va désann, ti piman, ta fé ton roulman. Anba la rivièr, sé Rami bishik la monté. Li bèzman dan la kour, dopi son fanm la kit ali. Anon, anon. Anba la rivièr, sé Rami bishik la monté. Li bèzman dan la kour, dopi son fanm la kit ali. Laò la kolin, nana zanana. Nou va alé trapé ti momon pou donn Marina. Anba la rivièr, sèr Ami bisik la monté. Li bèz mon dan la kour, dépi son fanm la kit ali. Alon, alon. Anba la rivièr, sèr Ami bisik la monté. Li bèz mon dan la kour, dépi son fanm la kit ali. Alé bat in pé la min, bat in pé la min. Alé bat in pé la min, sèr Ami, sa pou Kanal Austral. Bat in pé la min, bat in pé la min. Alé bat in pé la min, sèr Ami, sa pou Kanal Austral. Alé bat in pé la min. Baté, baté. Alé bat in pé la min. Baté, baté. Alé bat in pé la min, sèr Ami, sa pou Kanal Austral. Alé bat in pé la min, alé bat in pé la min, alé bat in pé la min, sèr Ami, sa pou Kanal Austral. Alé bat in pé la min, baté, baté. Alé bat in pé la min, baté, baté. Alé bat in pé la min, sèr Ami, sa pou Kanal Austral. Alé bat in pé la min, alé bat in pé la min, alé bat in pé la min, sèr Ami, pou Kanal Austral. Alé bat in pé la min. Baté, baté. Alé bat in pé la min. Baté, baté. Alé bat in pé la min, sèr Ami, sa pou Kanal Austral. Alé bat in pé la min, alé bat in pé la min, alé bat in pé la min, sèr Ami, sa pou Kanal Austral. Ébin, nou lé la ankor, Joël, nou lé la ankor apré se morso, La Rivière. É dèk ou la shant La Rivière, ou la vi kosa la rivièr dan fon laba, ou antann krapo. Antann krapo isi, non, oté, isi, nou lé vréman dan in lieu in pé, koman ou pé dir sa, insolite, ou, mi diré mèm plis, kom lé Zanglé i di, bucolique. Bin, hein, voilà, bin. Bucolique. Promié foi mi antann se mo-la. Ah, ouais, ouais. Et en anglais, on dit pas bucolique, on dit bucolique. D'accord. Bucolique. É in zour, mi ariv an Inde laba, é mi di konmsa, « Oh, it's bucolic. » Lo boug i gard amoin, machin, li té koné pa kosa i vé dir. Mé lé normal, parske bucolique, sé ke lé Zanglé i itiliz se mo-la. D'accord, d'accord. Donk isi, nou lé in ti pé bucolique isi, mé nou lé pa bucolique kan néna Joël Lamonge avèk nou isi. Parske lanbians néna isi se soir, hein. Tout à fait, tout à fait. Hein, néna isi avèk le group. Fé in ti pé de dézord la. Ah, oté, ou la vi, hein, ou la vi, dézord. La, mi konpran azot la, la, oui. Èske se dézord-la, sé in bon dézord ou in mové dézord ? Sé in bon dézord, sa. Sé in dézord, i kas pa sa, non ? I kas pa sa, i kas pa, zamé. Lé la rienk pou mèt lanbians. Tout à fait. Mèt lanbians. Èske nou pé dir ke dan out bann morso, tout sé dé morso d'anbians ? Ou sé dé morso a fèr pansé, a fèr réfléshir, dé morso a tèks osi, parske moin la ékout pa mal de morso de ou, é de débu ziska la fin, sé prèsk in istoir. Voilà, o débu, té plis mésaz, hein, tu connais. É apré, an dernié, la, donk, sé de rant dedan, donk, mintnan, ouais, dernié, in pé rant dedan, hein. Ou na de tout shé ou, hein. Tout à fait, tout à fait. Mé o dépar, té in ti pé pli kalm. Sé dé mésaz ke, koman té i lan, mé sa i fé pasé atravèr la mizik. É apré, pli ke sa va, dousman, dousman, mintnan, sa i anpir. É la, bin, mi di, bin, moin oblizé osi mont é ogmant in ti pé piman dan la sos. Dakor. É èske mi pé poz aou in késtion la, tout suit, an piblik la, devan tout bann la ? Hein, ou lé sir, na lontan moin anvi demann aou. Mé té anvi demann aou sa laba, nou dé, ou, kan té tousèl koté le kiosk, dan le gard la rivièr laba la. Mé la, kom nou lé la, èske mi pé poz aou la ? Bin, sa, moin osi, mi gingn réponn aou. Lé bon, alor. Dopi le tan ou ékri bann morso la, ou la pa u dé revandikasion, dé retournman de baton, dé jan ke la ni oir aou apré par la suit, ke la voulu pèt bèzman, parske sa ou di lé pa tann, néna in pé, in bonpé i pé prann pou zot. Néna, mé lé sir ke néna in bonpé i pran pou zot. Rakont anou in ti pé, èske la u dé zévènman konmsa ? Pa ma konésans. Non. Pétèt bann mizisien, si la va dir amoin, mé a ma konésans, non. Hein. Tout i kashèt kan i oi amoin. Fo oir kan i oi out gabari osi, kisa i sa ni oir aou. Tout i kashèt, i antèr, i la ont, i bès la tèt kan i trouv amoin, parske zot i koné, moin la fé sa pou zot. Épi, bin, voilà. Ouais, ouais. Shak shanson, shak morso lé destiné a kèlkin. Tout à fait. Promié foi mi antann in trik konmsa. Oui, oui, oui. Vréman, moin lé fran, moin lé fran, moin lé fran. Ou lé vréman la sèl pèrsone ke mi koné isi a La Rényon ki a pa froi o zié, kom on diré. Sétadir ke kan ou shant in morso, ébin, ou di sa sé pou mésyé intèl, é sé pou mésyé intèl. Tout à fait. Mi di aou pa lé konmsa, parske la, vréman, moin la, ou la vréman zafèr amoin, donk, otomatikman, la, mi fé sa pou ou. É mintnan, ou pran kom ou vé. É mintnan, kan sé ou ki oi amoin, sé ou ki kashèt, sé ou ki antèr. É sé ou ki gingn pi kroi amoin an fas. É sé se franc-parler la ki fé ke ou na in piblik osi larz ke sa, osi gran ke sa, parske fo savoir ke ou ariv, ou, a déplasé dé foul. Tout à fait. C'est-à-dire que kan ou fé in évènman, ou fé kékshoz, ne serait-ce que ou mèt out foto sur Facebook. Ouais. Non, ne serait-ce que moin, mi mèt out foto sur Facebook, oui, oui, mi rogard koman i défil dessous. Souvent, voilà, oui, oui. Sé koi le sekré de tout sa ? Ben, la, mi pé pa dir aou sé koi le sekré. Non, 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 non. Donk, voilà, moin la fé amoin, sé se franc-parler la ki fé ke... Voilà, mi rotrouv sa kan sé kan moin lé dan le soiré tou lé samdi. É apré, tout lé jan i invit amoin, mi gingn pa alé tout, piske na tro d'invitasion. Ah ouais, ouais. É donk, i fo shant isi. Ou koné, avèk Claudia, é le samdi, nou oblizé alé fé troi spéktak par samdi. Par soiré. Oui. Ouais, ouais, ouais. Donk, tèlman nou lé pri partou. Mé tout sa, sé mariaz, batèm, kominion. Donk, ou voi ke lé jan lé tèlman, tèlman, i atann anou tèlman. Donk, i fo voir kan i ariv, koman zot lé kontan, zot problèm, zot nana. É sirtou, le dernié album moin la sorti, Mon voisin, alor la, fransman, oulala, sa, sé lé for, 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 for. Avèk lé troi tit, Frékant pa le shien, va gingn lo pis. Ouais. Sonzé, moin pa pèr. Frékant pa le shien, va gingn lo pis. Ah non, sa sé kan momon lontan té di sa, ouais, ouais, tu vois. Nou la pa tèlman ékout aèl, nou, mé apré, an dernié, kan ni gingn bèzman, sé la ni pans. É la, ni mèt sèt shanson-la a zour. La di, nou frékant pa le shien, pankor nou gingn lo pis. É la, moin, mi la di mon bann marmay, frékant pa le shien, pankor zot va gingn lo pis. É mi pans zot va ékout amoin, bon, mé... Dakor, lé bon. É néna bonpé sa ékout aou osi avèk out group, hein, pou in troizièm shanson ke sa fé pou nou, la. Oui. Hein, sé koi sèt shanson-la ? Mon Kafrine. Mon Kafrine, hein. Mé sa, sé pa péjoratif, la, hein. Toultan, ou kritik in ti pé mon voizin, sorsié, tout sa. É la, Mon Kafrine, sé zanti, sa, Mon Kafrine. Mon Kafrine, sé in zoli mo. Mon Kafrine, ou la pa viz pèrsone an dizan sa ? Non. Ah bon ? Non, non, non. La ariv aou alor ? Parske i ariv aou de fèr dé morso konmsa osi alor ? Non, mé la, moin sra fran avèk ou, ma di aou lé shoz dirèkteman. Moin néna in kamarad, in gran dalon, hein. Pétèt li rogard amoin, oubien li va antann ke son madam la shé èk li. Ah bon ? É ke lé sérié. Lé sérié, vréman. Lé sérié, sa. Non, mé sé shoz de la vi, la vi i ariv tou lé zour, sa. Ouais. É mi rapèl ankor, moin té antrèn atlétism sur le Centenaire. É in gran bonom konm moin, konm ou, té pé plèr avèk moin si le parking, parske son madam la shé èk li. Parske li té dékone, hein. Épi, moin la fé in shanson pou li. Donk, mi di, lé fasil, fo pa mi gingn bèzman apré. Donk, i falé shoizi in tèm, koman fo fèr. Donk, mintnan, moin la pran si moin. É konm moin néna in madam i apèl Sandra, é la, tout le moun i di, moin, madam lé laba, la. Laba, Sandra, laba, hein. Voilà. É talèr, li vien shanté in kou, hein, osi, hein. Li sra laba lot koté, hein. É donk, moin la fé sèt shanson-la pou mon dalon. Dopi son Kafrine, mé moin la di dopi mon Kafrine la kit amoin, 3 moi, 2 zour, moin dan la pèn. Fo mi mont la-o koté la kaz pou oir Sandra, mon zanfan. Moin néna Sandra, in zanfan i apèl Sandra osi, hein. Donk, i kol bien. É donk, apré, an dézièm pozision, mi di pou alé oir Sandra, mon lémé. Donk, é li, mintnan, moin la konsol ali, donk, li té kontan. É apré, mi mèt in ti piman dedan, mé apré, mi di, donn pa li pou boir, parske li la tonm dan lalkol, li la tonm dési pou in tantine. É bin, zordi, lo boug lé myé zordi, zordi, sé in gro bonom zordi, donk, tu vois, sa sé, mé ou voi, mé i rès dan le kontèks. Si fo shanté tout lé tèks ke mi resoi, tout le moun i di amoin, fé in shanson pou zot, fé in shanson pou zot, é vien la kaz, ma ésplik aou, banna i zafèr amoin, fé, si mi fé tout konmsa, mintnan, i fo konèt koman, é koman kari sa, parske si néna in pé i manz, néna in pé i manz pa, i fo konèt koman dozé. É donk, mé solman mi di aou, mé i rès touzour dan le kontèks mèm. Konm di kréol, kan té in ti pé pli jenn, sa lékol, mèm in kayé a karo 160 paz, té gingn pa rant tout bann morso dedan. Voilà. Voilà, exactement. Tout à fait. Bon, mi sava, mi lès aou fé le morso alor, hein, OK. Mon Kafrine ? Mon Kafrine. Lé bon, alor, lé parti. Oui, ma fille. É dopi mon Kafrine la kit amoin, 3 moi, 2 zour, moin dan la pèn. Fo mi mont la-o koté la kaz, pou alé oir Sandra, mon zanfan. Dopi mon Kafrine la kit amoin, 3 moi, 2 zour, moin dan la pèn. Fo mi mont la-o koté la kaz, pou alé oir Sandra, mon lémé. É dopi mon Kafrine la kit amoin, 3 moi, 2 zour, moin dan la pèn. Fo mi mont la-o koté la kaz, pou alé oir Sandra, mon lémé. Dopi mon Kafrine la kit amoin, 3 moi, 2 zour, moin dan la pèn. Fo mi mont la-o koté la kaz, pou alé oir Sandra, mon lémé. Na dansé, dansé pou oir si ti gingn. Na dans maloya. Na dansé, dansé pou voir si ti gingn. Na dans maloya. Vien dansé, dansé pou voir si ti gingn. Na dans maloya. Vien dansé, dansé pou voir si ti gingn. Na dans maloya. Moin la di banna. Donn pa li pou boir. Moin la di banna. Donn pa li pou boir. Moin la di banna. Donn pa li pou boir. Kan li la fine boir, la li di ninport koué. Moin la di banna. Donn pa li pou boir. Moin la di banna. Donn pa li pou boir. Moin la di banna. Donn pa li pou boir. Kan li la fine boir, la li di ninport koué. Bin dopi mon kafrine la kit amoin, 3 moi 2 zour amoin dan la pèn. Pou mi monté la-o koté la kaz, pou alé oir Sandra mon zanfan. Dopi mon kafrine la kit amoin, 3 moi 2 zour amoin dan la pèn. Pou mi monté la-o koté la kaz, pou alé oir Sandra mon lémé. Mé dopi mon kafrine la kit amoin, 3 moi 2 zour amoin dan la pèn. Pou mi monté la-o koté la kaz, pou alé oir Sandra mon lémé. Dopi mon kafrine la kit amoin, 3 moi 2 zour amoin dan la pèn. Pou mi monté la-o koté la kaz, pou alé oir Sandra mon lémé. Vien dansé, dansé pou voir si ti gingn. Na dans maloya. Vien dansé, dansé pou voir si ti gingn. Na dans maloya. Vien dansé, dansé pou voir si ti gingn. Na dans maloya. Vien dansé, dansé pou voir si ti gingn. Na dans maloya. Moin la di banna. Donn pa li pou boir. Moin la di banna. Donn pa li pou boir. Moin la di banna. Donn pa li pou boir. Kan li la fine boir, la li di ninport koué. Moin la di banna. Donn pa li pou boir. Moin la di banna. Donn pa li pou boir. Moin la di banna. Donn pa li pou boir. Kan li la fine boir, é la li di ninport koué. Vien dansé, dansé pou voir si ti gingn. Na dans maloya. Vien dansé, dansé pou voir si ti gingn. Na dans maloya. Vien dansé, dansé pou voir si ti gingn. Na dans maloya. Vien dansé, dansé pou voir si ti gingn. Na dans maloya. Nou lé toujour la, nou lé toujour isi sur le plateau de Kanal Austral dan lémision Parole d'artiste avèk Joël Lamonge ki lé toujour avèk nou la. La pa parti, in. Ou koné, Joël, néna in ti odèr lot koté laba, i ral anou, in. Ah bon ? In, ouais, ouais, in ti poulé o vermout. Ah, sa lé bon, par kont. Oui, mé sof ke kom ou boi pa tro lalkol la, in, ma fine di aou, kan i mèt vermout dan poulé la, lo vermout i évapor kom bann flam lété la, in, ouais. La shalèr i sava, la luèr i rès. Bien sûr. Ouais. É la luèr la, in, sé sak néna dan lo vermout, é la shalèr la, in, sé lalkol néna dedan. Fine alé, la pi la, donk ou pé manzé mintnan, in ? Mi étonn ke sa osi, moin. Voilà, ouais, ouais, in ti koukou a Patrick laba, é Charline la, la, li fé la kuizine pou nou se soir isi, in. Voilà, voilà, voilà. An tou ka, mèrsi bokou, in. Nou ariv a la fin de sèt émision-la. Nou sa fini avèk in dernié morso, le morso far de Joël Lamonge, in. Nou di Joël Lamonge, li marsh tousèl. Marsh tousèl ? Mèrsi. Oui, Claudia di marsh tousèl, lot koté laba la. Non, parske mintnan, na Claudia marsh tousèl, na Joël marsh tousèl, oui, na ankor dot komsa marsh tousèl. Néna in ot ti Joël. Néna in ti Joël laba osi, marsh tousèl, la, la. Oui. O dépar, kan ou la shoizi se mo marsh tousèl la, sété poukoi, an référans a koi ? Marsh tousèl, ou mèm ou la pran in idé, ou sé in patron, ou sé in patron. Ou la pran in idé, ou mèm marsh tousèl, poukoi ? Banna ki son ke moin mèt marsh tousèl, mé parske mi marsh tousèl, non. Ou mèm ou voi pa in ti pé. Tou lé tousèl la, pa pèrsone dèrièr ou pou èd aou. Ah, i ariv souvan sa. Mi koné bonpé sa, bon. Ouais. Plin promès épi ou gingn rien pli tar. Ou voi in ti pé koman pou mèm marsh tousèl. Mi kroiyé ke rienk an politik, i fé konmsa, moin. Non, lé pa rienk an politik, alor, néna osi an mizik, an... Donk sé pou sa, moin la di, mé kan moin la konpri, mé moin la di, mi fé mon zafèr moin mèm. É donk, ah, donk ou marsh tousèl, ou. Mi marsh tousèl. Ouais, ouais. É se non de group, in, i égzis dopi le dépar ? Non. La arivé kan sa ? Kèl périod a pé pré ? Avan, la, lavé plizièr group, Dominic's Band, Abolition, plizièr group avan lavé. É apré, ou koné, moin la désid de reprann le flanbo avèk, an tradisionèl. Sé la moin la form le group, moin la mèt Marsh Tousèl. Dakor. É dopi, la resté. Ouais, dopi ou marsh tousèl. Voilà. Voilà, voilà. Avèk out baton de pèlerin, out soulié izé, é la ou sava dovan, ou gard pa dèrièr. Ou gard pa dèrièr, ou gard pa dèrièr. Voilà. É sé pou sa ke nou yèm Joël Lamonge, parske sé in boug i gard pa dèrièr, parske fo pa tro gard dèrièr, hein. Non, non, non. Hein, la touzour di, fo gard dovan, hein, fo pa tro gard dèrièr. Fo pa gard dèrièr. Voilà. Kan ou pran la rout, i fo ou tras. Voilà, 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 voilà. Nou sa revenir, nou sa finir sèt émision sur sèt shanson mitik, mi diré. Sé sèt shanson ki la marké lé zéspri de tout lé Rényoné, ki mark ankor lé zéspri dé Rényoné isi, ke se soi lansièn zénérasion ou la nouvèl zénérasion ki ariv. Tout banna i koné Jessica, hein. Oui. É konbien d'moun la mèt zot zanfan Jessica lorske ou la shanté sèt shanson-la ? Oui. Mi pans ke na plizièr pèrsone i arèt aou dan le shomin, i di, « Ma fiy i apèl Jessica », hein, an omaz a la shanson, hein, é mi lé pa dan le fo kan mi di sa, puiske sé in shanson ki la marké dé zéspri. É sèt shanson-la, ou shant ali rarman shé nou, hein. Ou la di shant in foi shé nou sur Kanal Austral. É la, se soir, avèk tout lékip ki lé la avèk nou, ke nou va prézanté dan tout de suit la, hein, se morso-la, Jessica, hein. An parlan d'ékip, hein, oui, sé in ékip in ti pé remanié, renouvelé, rekondisioné, k'ou la mèt an plas la pou fé du maloya, mé du maloya a léta pur. Kisa néna konmsa andan la ? Dizon, lété dé jenn, lété avèk moin dopi avan sa. É kom apré, moin la rant dan le maloya éléktrik, in pé de seggae, in trik konmsa, donk la avoir in pé de rekil. É sé jenn-la, aparaman, zordi, zot min i grat. É zot i vé reprann in ti pé le maloya, solman zot i vé moin alé a la tèt. Donk moin la di, ba, ékout, nou va voir. É mèm néna in fiy osi, i démèrd pa mal, donk moin la dékouv konmsa, hein. É donk nou la di, lé bon, ni fé in ti group tradisionèl. É si mi voi lé sérié, bin, mi lans in pé pou voir. Dakor, alor. Donk, sé pou sa moin la amenn azot aswar. É nou va voir azot zoué, de tout fason. Dakor, bin, nou va voir azot tout de suit la, nou va vi azot zoué pandan tout le lon de sèt émision-la. Nou va revoir azot zoué la tout de suit dan sèt shanson. Jessica, le kouraz. Roulé pikèr. Ah, Jessica, na kouraz. Tout gro travay, banna i donn aou pou fé. É lézot i préfèr alé zoué. Palpi bann gran lé la, lé zis pou fé la pion. Ah, Jessica, na kouraz. Tout gro travay, banna i donn aou pou fé. Kan lézot i préfèr alé zoué. Palpi bann gran lé la, lé zis pou fé la pion. Jessica té in ti mamzèl koté la kaz. É dopi tan pti, son momon la fine kit aèl. Swadizan la trouv la fami pou ramas aèl. Mé mon Dié Ségnèr, son marmay la nana kouraz. Jessica té in ti mamzèl koté la kaz. Dopi tan pti, son momon la fine kit aèl. Swadizan la trouv la fami pou ramas aèl. Mé mon Dié Ségnèr, son marmay la nana kouraz. Ah, Jessica, na kouraz. Té èl na kouraz. Tout gro travay, banna i donn aou pou fé. Poukoué i fé sa ? Kan lézot i préfèr alé zoué. Palpi bann gran lé la, lé zis pou fé la pion. Ah non, ah non. Ah, Jessica, na kouraz. Té èl na kouraz. Tout gro travay, banna i donn aou pou fé. Poukoué i fé sa ? Kan lézot i préfèr alé zoué. Palpi bann gran lé la, lé zis pou fé la pion. Jessica la poin le droi alé an vakans. Èl la mèm poin le droi fèt in anivèrsèr. Son sèl dézir, sé alé lékol oubien la mès. Bin, oubien sinon, pou fé travay dovan la port. É Jessica la poin le droi alé an vakans. Èl la mèm poin le droi fèt in anivèrsèr. Son sèl dézir, sé alé lékol oubien la mès. Bin, oubien sinon, pou fé travay dovan la port. Ah, Jessica na kouraz. Èl na kouraz. Tout gro travay banna i donn aou pou fé. Poukosa i fé sa ? Kan lézot i préfèr alé zoué. Parl pi bann gran lé la, lé zis sa pou fé la pion. Alon, alon. Ah, Jessica na kouraz. Tout gro travay banna i donn aou pou fé. Kan lézot i préfèr alé zoué. Parl pi bann gran lé la, lé zis sa pou fé la pion. Kan la fine manzé, Jessica alé fé vésèl. Kan ou la fini, nana la kour pou nétoiyé. Tout suit apré, nana linz pou rouv o solèy. Mé pandan se tan, lézot lé antrin fé la siès. Kan la fine manzé, Jessica alé fé vésèl. Kan ou la fini, nana la kour pou nétoiyé. Tout suit apré, nana linz pou rouv o solèy. Mé mon Dié Ségnèr, son marmay la nana kouraz. Ah, Jessica na kouraz. Èl na kouraz. Tout gro travay banna i donn aou pou fé. Poukosa i fé sa ? Kan lézot i préfèr alé zoué. Parl pi bann gran lé la, lé zis sa pou fé la pion. Alon, alon. Ah, Jessica na kouraz. Èl na kouraz. Tout gro travay banna i donn aou pou fé. Poukosa i fé sa ? Kan lézot i préfèr alé zoué. Parl pi bann gran lé la, lé zis sa pou fé la pion. Mé souvan défoi, kan son frèr té vien oir aèl, èl lavé poin lo droi rakont azot ninport koué. Si èl la di sa, i domann aèl poukosa èl la di sa. Tou lé dé sans, tou lé dé sans, èl nana diplom é pou li ipokrit. Ah, Jessica na kouraz. Èl na kouraz. Tout gro travay banna i donn aou pou fé. Poukosa i fé sa ? Kan lézot i préfèr alé zoué. Roulé ! Parl pi bann gran lé la, lé zis sa pou fé la pion. Alon, alon. Ah, Jessica na kouraz. Tout gro travay banna i donn aou pou fé. Kan lézot i préfèr alé zoué. Parl pi bann gran lé la, lé zis sa pou fé la pion. Ah, Jessica na kouraz. Tout gro travay banna i donn aou pou fé. Kan lézot i préfèr alé zoué. Parl pi bann gran lé la, lé zis sa pou fé la pion. Oui. Lé bon, Joël. Merci beaucoup. C'est moi qui remercie aou. Lé bon, alor, Joël, nou retrouv une prochaine fois, alor. Lé bon ? Ok. Ok. Anou osi, nou retrouv la semaine prochaine dans une nouvelle émission, toujours sur Kanal Austral, bien entendu. Allez, à la semaine prochaine.